Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni ihin houlimna diu hi ahile Indian government le SoO kihouna ti ahin, aban le i topic dang khat u hi ahile, ajat chom chom ho jong ihin sei diu ahin, topic neocha cha ho jong ihin sei diu ahin, ahinla neocha apoimo deu ho chu ihin tahlang u ahin, Trump in Zelensky henga hi tilna ana nei kit in tua hi, gal bol dinga hi thumopna ana bol in, no more peace talk tia hi. Ama hin Zelensky hi tilkhouna ana nei tai ti ho jong hi mu ahin, ihet theina diuvin hiche chungchang ho hin sei u hitin. Ahile Trump in hiche Nobel Peace Prize mu theina dinga hi tohgon anei jing hilou ham, ipi bola tua hi thakhat loupi a ama hin Zelensky henga hi Russia lethuh dinga hi tilna ahin bol kit hitam ti jong hi ilunggel uva um maithei ahin, kei jong hiche tobang news ho chu kaga mu ahile, kei jong chun, nanghon jong het nom uvin nati, nanghon jong nahet nom diu ahi ti chu, katahsan jeh a chu tuni a hi hiche chungchang ihin sei diu ahin, ajeh chu kei a dinga vang chu khuti tah a, iti sei dem, kei lunggel a vang chu, kidang kasa behseh poi ti chu Donald Trump in peace, peace ati laiya, tua ahung le pan kit jeng chu iti dan ham ti hi kilungboi lou ahi, ajeh chu phat masa a jong chu kana sei jingin Donald Trump hi tahsan thei ahipoi. Doctor Jaishankar jong, Russia a achena a, ahoulimna a chu ahile journalist hon thu ana dong uvin. Ahile tua India gamsunga US in aphat chenga sanction abolkhum ahilou vaile tariff abolkhumna chunga hi itobang comment nanei nom am tia hi Doctor Jaishankar jong hi ana dong uvin ahile. Aman ana donbutna a, asei khat chu ahile, ken hiche personal thudoh ho ahiloule mi khat thusei ho hi donbutna kape nom poi tia chu ana sei ti jong chu mu ahin, US President hijongle aman adeidei a thil abol jeh a chu mi khat thusei donbutna ken comment kabol nom poi tia chu donbutna ana nei ti ho chan gei chu mu ahin, hiche chan gei a chu Donald Trump US President hijongle ahina hi koiman nahsah talou ahilou vaile koiman, thu ahinai ahiloule President ahinai tia hi thulah a jong nei behseh talou ahi ti pa chu, geopolitical ahilou vaile hiche current affair lang ho ana ha sim ho chun ihet soh kei diu ahin, Donald Trump dinmun ahiloule aman tuni a, tuni chan gei a US ahin puina atam nina chan gei a jong US ichan gei a phatchomna ahin lhut nam ahiloule US kivaihopna a hi gamdang hon US ichan gei a jana apeh uvam ti ho chu ihet soh kei diu ahi jeh a chu, ahesa ho chu lungdong lou maithei u ahi ti chu iga sei u hintin, tuni 22 August 2025 ni ahitan, hiche a jong hi eiho igam inam a dinga center toh talk nei dinga ipehdoh u SoO lamkai hon jong aphat chenga hi Indian government toh hin, toukhomna anei uvin, igam inam a dinga political talks nei theina dinga hi amasapen SoO agreement extend bol ding ti hi tohgon anei jingna pau jong hi tua hi phondohna anei nailou ahi vanga chu thil ijakai hi ki set up jou ti chu kigongtoh jou gam a aphondoh ding bou vat ahitai ti ho jong hi mu ahi ti pa chu het theina diuva tuni a Kuki nampi ikinep nau le Kuki nampin ingah la pen u hiche SoO extend ahung um jou le SA chungchang hung kisei ding hi kingah lel mama a, achang le ilamkai inam sunga inganse ho loi jong hi ginlelna, tahsan louna tampi jong hung umdoh ji ahin, hijeh a chu ihet theina diuvin athu hi tamsei pou tin, itamsei tengle hin imelma ho hin against a jat jat hi ahin bol jiuvin, hijeh a chu itam sei lou diu ahi. Hiche chan chu ga sei u hitin. Ahile tu hi jan hi a news khat ga sei be kit leu hen. India in Agni 5 missile khat launch ana bol in, hiche jong chu success ahitai ti hi mu ahin, mi tampi hin hiche Agni 5 hiche test abol pau chu ipi a kijang ham, ahilou vaile hiche missile chu ichan geiya gamla leng thei ham ti ho jong hi ihet nom diu katahsan in, hiche chungchang neocha ga sei u hitin. Hiche vai ga ve leu chun Government of India in jong hiche test ana bolna chungchang uva successful ahinau, ana lolhinna ho, ana phondohna ho jong mu ahin. Hiche Agni 5 hi August 20, 2025 ma chu test ana bol uva. Hita chu hiche ana lolhing mama e ti hi mu ahin, ahile tua hi India in missile anei ho hi ga ve leu hen. Amasapen a chu kilometer 1000 na leng thei hiche missile ho hi gam khat le gam khat akidou teng le chun hiche tobang missile ho hi kimangcha a, masanga chu gal, gam khat le gam khat gal ahung um teng le thal kichoi a, mihem le mihem hita chu kikaptona um ji ahin, tua eiho Manipur gamsunga boina ho tobanga hi gam khat le gam khat jong chu masang laiya chu hita chu ana kijon to uva, kikapto jiu ahin, ahinla tulai khang hi akhangtou tan, akhang jong kikhel ahitai. Thal jah sanga chu missile jahna khang ahitai ti hi hetsoh kei uvin, tua jong hi Israel in Iran gamsung gachon lou beh a hita chu amaho gama kona attack abol uva, Iran in jong amaho gama kona attack ahin bol uva hita chu kikapto thei. Amani gam kikah a chu gam ijat ham khat jong um kit chu. Ahivanga chu hiche tobang missile ho mangcha hi kidouna um jing ahi. Hiche tobanga chu kimang ahi ti chu iman dan u, akiman dan ho iga hetthem na diuva iga sei u ahin, ahile India hin kilometer 1000 na leng thei jong akinei in, 1000 na pat na 3000 chan leng thei jong akinei in, hiche chu Agni 1 tia jong kihe ahin, hiche tobang hi Pakistan ten jong anei uvin. Abana chu 3000 a pat na 5500 leng thei, kilometer a leng thei ho jong hi akinei kit in, hiche chu Agni 3 kiti kit ahin. Abana hiche tobang khat hi DF 26 tia China hon jong anei kit uvin. Aban le 5500 kilometer gamla a leng thei hiche hi intercontinental ballistic missile kiti ahitai. Hiche chu ICBM kiti a jong kihe ahin, hiche hi global a strike bol theina ti chu continent khat a pat na continent khat jong lhung thei na, a country a hitalouva continent a lhung thei ta chu. Gam khat lengkan a ahilou le gam ni gam thum lengkan a hita chu gamdang ho attack bolna thei tu chunga Israel hon ajah tobang type chu hita chu. Hiche hi ahin. Masanga hiche Agni 3 jong hi, hiche tobang tho chu ahin ti chu a range hi ivet na hile 5500 leng thei ahin. Tu chunga asem pau hi, hiche a range ichan geiya leng thei ham, agamlhat dan vang hi hoitah a India ten ana phongdoh tapouvin, hijongle hiche a range hi inter continental leng theina, continent khat a kona continent khat attack theina, hiche Agni 5 hi ana semdoh u ahitai ti pa chu ga het thei ni diuva in sei u ahin, hiche chana leng thei missile chu tu chunga India ten jong test ana bol uvin ahile, ana success mama in, tua hi India ten hiche missile ho jong mangcha a hi tohgon anei pat u ahitan, hiche asemdoh jeh uva hi China ho le Iran ho jong ichan ham khat na nervous achi uve. Ajeh chu China attack ding ti jongle akhopi chan gei jong hi nomtah a attack pha ahi phat na chu China ho jong ichan ham khat na nervous achi uve ti pa chu ihet thei ni diuva India in Agni 5 test ana bolna a success dan ho neocha iga houlim thei u ahin. Aban kit na hi ahile, janhi a chu Supreme Court in thulhuhna ana nei in ti chu, thutanna ana nei uvin, hiche chu ipi ham ti ahile tu le tu a hi eiho gamsunga jong i boipi pen u ahilou vai le uichan i hin pe kha ahile, ichan geiya gentheina atoh uvam, doctor a uicha banga penga thina manna i tohna ho jong ana kimu jap jap ji ahin, hiche tobang hi Indian government in jong nasatah a ana seikhom u ahin, hiche ana seinauva athulhuhnau chu masanga athulhuhna pau chu ahile, uicha jouse hi khopkhoma mun khat a koikhom ding ti chu min a kivah ho hilouva, street na ti chu kholai dunga vahle ho anei umlou ahilou vai le, anei um jongle kholai dunga anei ten vekol behseh louva hita chu kholai dunga vah ho, hiche ho jouse mat tuma mun khat a khumkhom ding ti hi Supreme Court in thu ana pe ahin, ahinla hiche chu kiloikhomna hiche animals, gancha langa mopohna nei hon, objection ana pe u ahin ti chu, hiche chu hithei ponte. Itiham khat a uicha jouse ana kimankhom henlang, mun khat a kikoi henlang le, aneh achah ding sehseh uva jong hi sum ijat ham khat kiseng ding ahi. Chule, hitia i koikhomnauva hi tampi hung thi henlang hile, alona ji kihelou ding ahi. Aphat chenga athi jong hung um ding, akina jong hung um ding, aban le, hichea ana tong ding jong hi mi tampi hung ngai ding ahin, Delhi area sehseh a jong hi uicha lakh khat val lang um ahin, hiche ho chu ni 20 ahilouleh ni 8 sung, hapta ni sunga abona mat chai ding chu hung hahsa ding ahi ti ahi. Nasatah a kinelna ana nei u ahin, hichea kinelna ana nei dungjui uva chu i vetna hile, tua hi, Supreme Court in thutanna khat ahin nei kit tan, hiche thutanna ahin nei chu uicha vah ho dinga hi kipa um khat jong ahi ti jong hi, ahe dinga chu ajih uvin ti chu, tua hi uicha ho chu aum bang banga um ding, ahinla uicha langa mopohna nei ho hin ahithei ahile, uicha ho hi hita chu kholai dunga hi an mo pehpeh talou ding, an ipeh ding ahi jongle, apehna mun khat hi phondoh a, koitobang hiche uicha ho vah nom auma, an pe nom auma hi jongle, hiche lai mun bou a chu ana peh thei ta ding, kholai dunga hi an mo peh talou ding ti ahi thulhuhna anei uvin, hiche bana jong chu uicha ho hi, gancha langa mopo ho hin ahithei ahile vaccine ho akap jing diu, amat khom uva, hita chu aban bana hi vaccine apeh diuva jong hi Supreme Court in thulhuhna ana nei tai ti chu hettheina diuva ihin sei kit u ahin, chule tuhin Donald Trump in Zelensky atilna chungchang gasei leu hen. Donald Trump hin phat masa a jong chu ihetsau ahin, eiho news a jong ina seisau ahitan, Alaska a jong hi Putin toh ana kimuto in, hiche jouva chu, Zelensky in NATO leader ho ahin kipui kit in, hita chu White House a hi Trump toh ana kimuto kit in ti ho jong chu imu ahin. Ahinla hichea hi Donald Trump hin ana toh ijakai ho hi fail gam ahitan. Aman atup le adoi pen chu ahile, Nobel Peace Prize mu theina dinga hi gamboina ho a leader ho jouse kimupi a suhthip ding. Hiche ho chu kei suhthip ahi ti a kisei phonga Nobel Peace Prize mu ding ti hi atup le adoi khat ahin, ahinla hiche Ukraine le Russia kiboina chungchanga Ukraine le Russia leader teni ahin kimupi ahile, agam hi athip theilou ding ahilouleh, athip ding dan hi khat hi ahat jo aumlouva ahile chun, gal hi athip lou ding dan ahi, ahin mu phatna chu ahilouva ahile, tu chunga Zelensky in NATO ho leader ho jouse ahin puiya, a office a hung kimupi ahile, ama jong hin ana son kha ahi tadem ahilouva ahile, ahung kigot dan ho, hiche NATO leader ho thusei chu angailha ahile, amaho hin jou thei inte ti khat hi ahin tahsan ahi tadem. kihe talou tua hi alunggel ahin khel in. Trump hin Zelensky henga hi fight back tia hi thu amop e ti hi chu. Lethuh uvin, Russia te chu nasatah lethuh uvin lang, nagam u hi hoitah a kivenbit uvin. Akhuti louva ahile chamna umlou ding ahi ti langa hi tua hi tilna ahin nei in, Zelensky hi nasatah a support abol in, Russia lethuhna dinga hi atilkhou ve ti ho jong hi mu ahi kit tan, Russia le Ukraine kikah jong hi suhthip malah lah ahi tua hi asanga nasa jo a hung boi ding dan dinmun a hi mu ahi kit tai ti jong hi mu ahi. Masanga hiche tobanga Zelensky hi Ukraine leader pa hi Biden in nasatah a natosotna hiche hi akitosot louva ahile Ukraine pumpi hi Russia in akilah kha ding, Russia mipi ho hi ichan ham khat a gentheina ahin toh diu ahi tia chu Biden hin anatosot ahin. Ahinla hiche laiya chu Trump hin nasatah a Biden hi a-oimo ahi. Ajeh chu tua aman asei pen hi Biden in jong ana sei chu, fight back, fight back tia hi ana tosotna, hita chu Zelensky ana kithopi ahin, hiche laiya chu Trump hi president hi nailou ahin, ahinla hiche laiya US President Biden chu Trump hin nasatah a oimo a, nangin natil jeh a gal hi sosang cheh cheh ahi tia hi ana oimo ahin, ahinla tua hi ama president ahung hi a, chamna asem gotna hile, asem theilou phatna hi aman jong Zelensky hi atil kit in, Russia te hi lethuh dingin thumopna nasatah anei tai ti pa chu het theina diu le, Trump tohgon, thilgon ho, Ukraine le Russia kikah a pan alah ding dan athuseina ho neocha ihin seibe nau hiche chan chu hintin, tuhin Manipur gamsung hung lut kit leu hen. Manipur gamsunga Meitei Leepun kiti ho loi jong hin tua hi nasatah a pan ala kit uvin. Masanga ihung kiboi til uva chu mi jousen ahet chu Mister Blow tia jong hi ahet u ahin. Ahinla phat ichan ham khat hi hung thip ahitai. Tua hi ahung le pan kit in Kuki chate chunga panlah ding dan ahilouva ahile, tu le tua Manipur gamsung keh theilou ding tia amaho panlahna ho hi ajat jat ahin seiyin, Kuki chate chunga action lah ding dan ho jong hi tohgon ahin nei pan kit e ti ho jong hi mu ahin, alangkhat a chu hichea CTAL kiti a kiloikhom ho Chingburoi, Tamburoi, Apunbalup tia kiminvo. Hiche ho hin press release khat ahin bol uvin tunia chu. Hichea asei pau hi gasim leu chun ahoi ahoi ahin. Amaho le amaho kioimo ahitai. Hiche hi CTAL, Information and Publicity Kenny Riol kiti pa hin. Hita chu thusoh ahin bol ahin. Hichea press release abolnauva hi hoitah a ana sim leu chun Meitei pau he hon hoitah a sim leu chun nanui u jong jamai thei ahi. Keihon Kuki le Tangkhul, Kuki le Naga kiboi laiya ti taute. Kuki le Naga kiboi laiya chu Meitei hon nasatah a pan kana lauvin. Hiche Naga le Kuki kiboina 92 a pat a 97 chan gei hi Meitei hon nasatah a pan kalauvin, asuhthipna dinga hi tohgon kanei jing uvin. Tunia hi thakhat a ichengkhom thei uvin, ahinla tua hi Meitei le Kuki ahung kiboi ahile Naga ho hin Pathen hou kahiuvin atiuvin, ahinla Meitei le Kuki kikah a kichamna ding seitah sanga, hiche Meitei le Kuki kikah a hi mei hakonna ding cheh cheh tohgon nanei uve. Nangho hi Pathen oi nahilou ham, Pathen hou nahilou ham, Pathen nahou uva ahile, na Bible uva Matthew bung 5 chang 9, hiche lai hi ana sim uvin, hichea thu kisei ho hi ipi bola nanit lou ham tia jong hi Bible mangcha nasan geiya jong hi thu ahin sei tauve ti ho jong hi mu ahin. Chule hiche hi Biren Singh le, CM lui ana hi Biren Singh le Rajya Sabha a MP hi, hiche Sanajaoba kiti pa hi, amasa video a jong chu kana sei in, ama hi, amani panlahna jal a Arambai Tenggol ho ahin phu uva. Hita chu Arambai Tenggol hon gal ahin bol u ahi. Hiche hi amaho numeinu police nu jong chun, amin ho hi isei teng le, anom jep ji poi, hijeh a chu amin u isei lou ahi in, a police nu jong chun, Biren Singh in Drugs on War ati in ahinla hichea hi ama amakai a pang ahi ti chan gei jong chu ana sei in, Arambai Tenggol hon gal hung kipatna hi Arambai Tenggol hon ahin pat masat ahi ti ho jong hi ana seisa ahin, hijeh a chu Arambai Tenggol hon a in ho aga bulu na ho jong ina vetsah u ahitan. Tua hichea thusei hon jong, hiche CTAL kiti ho kiloikhomna hon jong press release ahin bolna uva hi Biren Singh le Sanajaoba hi nasatah a oimo uva. Tua hi Thadou Inpi Manipur kiti ho loi le Foothill Naga Coordinating Committee kiti FNCC kiti ho loi hi Biren Singh le hiche Foothill Naga ho ahilou le Thadou Inpi ho pangkhom a panla jing jong leu, hiche ho hin imacha Manipur boina asuhthipna thei lampi umlou ding ahi. Amaho panna jal a hi Manipur boina hi khohse cheh cheh ding ahi bouve. Hiche bana chu fake news Meitei ho hin dan dihlou tah ahilou vai le thu dihlou tah tah ho iphondoh uva, mi ivetsah sah ho jong hi ibol laise uva, igamsung uva boina hi kem dehlou ding ahi. Jan hi a jong ARDG pan thu aseina a, Myanmar a kona hung galjam mi 42,000 ho hi Mizoram, Manipur, Arunachal Pradesh, Nagaland ti ho a hi um ahi tia thu ana sei jong ahilou lang tah in asei uvin, hiche ho hin igamsung uva chamna ahin polut lou hel ding ahi. Hiche ho jeh a hi ichan ham khat na valley le hill kikah a hi boina soh be be ding dan a hi um ahi bouve. Hijeh a chu ahithei ahile, hoitah a, kicham tah a i um diu ahi ti pa joh hi amahon ahin lhangsap uvin, thudih tampi ahin seidoh tauve ti ho jong hi mu ahin, amaho jong hi upai neilou dan ahi tauvin, tua Kuki chaten itup idoi ho pa hi ahin vet uva ahile kinai tultul jing ahi tan, agam u hi akeh ding mong mong a hung um ta, khat le khat kicheng khom thei talou, khat le khat kihou thei talou ahi phat na hi amahon jong hitia hi narrative chom langa hi thu ahin sei uvin, eiho Kuki chaten masanga pat na thudih ina lhangsap, ina lhangsap pau chu tua hi amahon jong ahin hethem tauve ti pa chu ihetthem na diuva hichea press release hung kiso pa hi ahilchetna iga bol kit u ahin, chule hichea hi Kohur hon jong thuso khat ahin bol kit uvin, amahon thuso ahin bolnau hi ahile chun, muntin a um houbung jouse koma tepna ti ahin, ahinla athu ho hi ana sim leu chun, achunga kijih ho hi ahile, masanga pat na gal ihin toh uva, igentheina ho, ahilou ahile apanlahna ho, jat chom chom ho ahin jihdoh uvin, aban le Biren audio leak na chungchanga pan alah dan ho le Supreme Court in thu ana tanna ho jong ajih uvin, The True Left kiti a jong hi Hyderabad na hi ana kipolut in, amaho report dungjuia jong chu 93% tabang hi photchetna umsa ahitai. Hiche Biren kamchang ngeiya asei ahi ti pa hi ahin, ahinla hichea hi Supreme Court na ana kipolut kit in 19 August ni a chu ana kipolut in ahile, hichea audio leak pen chu Supreme Court hin atah ahi, alhem ahi, photchet dinga ngansena hi pouvin, audio a pau chu Biren himong nam ti photchetna nei uvin ti joh a ana tin ahi ti ahin, hijeh a chu tua hi ahung lhung ding 25 August 2025 teng le hin hiche thu hi kisei kit ding ahi ti pa hi phondohna ahin nei uvin, Kohur kithopi nom koi tabang a um ahile aphat chengin liam nahi jing uve ti jong hi achaina ahin sei uvin, Kohur in pan alahna chunga lolhinna machalna anei jing theina dingin houbung tinin taonan neihin geldoh jing uvin ti jong hi achaina ahin sei uve ti chu Kohur a kona thuphon kimu ho iga tahlang thei u hikit intin, chule phat masa a hiche BSF a ding hihen ahilou vaile GD a dinga examination, CAPF a dinga examination center phai sunga, Imphal sunga ahin chuhsah jeh uva Kuki Student Organization hon jong hita chu pan ana lah uva, ahithei ahile hiche guard nei bol uvin, Center Force hon guard nei bol uvin ti ho chan geiya hi ana kisei ahi. Ahinla hiche chu Meitei hon nasatah a demna ana bol uvin, Meitei gamsunga galut ding chu safe akikisah lou jeh a chu center hi ahithei ahile mun chom joh a nei chonpeh uvin. Hiche hi Dimapur ahilouleh Kohima ahilou ahile Churachandpur gamsunga jong hi nei sempeh uvin ti ahi. Ana thum uvin KSO ho panlahna jal a chu hita chu lolhing tah in tua hi Imphal sung hitalou dingin hi mun chom joh a hi Churachandpur ahilou ahile Dimapur ho a hi center ho Assam Rifle hon gotna ahin gongto uvin, hiche lai mun ho a hi Kuki chaten exam ibol thei u ahitai ti pa chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, mi tampin ijat sei jongle hiche chungchang a vang hi KSO General Headquarter lamkai ho jana kipe ahi. Ajeh chu amaho panlahna jal a hiche tobang inam sung uva themjilna lang hihen, natohna dinga, center natohna ding hijongle, hiche lang ho hi boilou hela amahon eiboipina jal u le amaho panlahna jal a Kuki chaten idoi itup ho kimu thei ahi ti pa chu iga seiphong u hintin, Kuki Student Organization General Headquarter lamkai ho chunga kipah thu iga phong be kit uvin ahi. Abana chu tua hi Meghalaya border, Bangladesh toh border dunga jong hi night curfew akoi tauve ti ahin. Hiche ho ivetna hile politics hi chu, politics hi katina chu phat masa laiya jong chu Bangladesh gamsunga mi phabep pi gang ahung lut uva, Khasi gamsung ho attack ana bol uva, hita chu akitongkha loi jong ana um uva, hiche gang ho jong chu mi li lang ana man uve ti ho jong chu imusa u ahin. Hiche tobanga chu tua hi border fencing bolna ho jong hi Naga ten jong nasatah a alhangsap uva, free movement regime hi ladoh hih uvin, fencing nei bolpeh hih uvin ti ahi kiphinna anei u ahin. Ahinla hiche chungchang a hi Indian government tohgon chu ahile abona fencing koisoh kei ding ti hi tohgon anei u ahin, tua jong hi Khasi Hills lang jong hi hiche tobanga ahung boi a, Meghalaya le Bangladesh kikah jong hi ahung boi ahile chun hiche lang ho jong hi abona fencing hoitah a hung kibol dinga hi tohgon anei u ahi ti chu ihet theina diuva ihin phon be kit u ahi. Aban le janhia ina phon u Sekmai langa nupi ho kiphinna anei uvin, lamlen ho ana khah pan tauve ti ho jong chu ina sei u ahin. Ahinla hiche chungchang a hi itobang kihoulhahna anei uva, itobang kichamna anei u ham ti vang chu akihechen chet poi, hijongle hiche ban abol ho hi aladoh tauve ti chu ihet kitna diuva ihin sei u hintin, achaina dinga hi Mangvung Phungpi Council hon hetsahna ahin neinau thuphon ahin bolna ho gave leu hen. Hiche abona vang kahin sim lou ding ahi. Ajeh chu asao in, hiche ho hin sim leu hen sao tah a hung lut ding ahin, ahinla a main point amahon asei u chu ahile Mangvung Phungpi Council hon thupehna ahin bol dungjui uva chu point thum ahin peuvin. Chule adang ho jong hi point ajat jat, khang chesa ho a thil ana lhung ho ahilouleh thulhuhna ana umsa ho jong hi ahin phong uvin. Hijongle apoimo pen a tuthah a point ahin bol u, point thum ho chu ahile, ahung lhung ding India gamsunga General Census 2021 a hi Pu Mangvung gui a kon kahi tia Thadou pao tho mang jouse, ipu ipa khanga kona ina hinau Thadou hi i tribe uva i kijih cheh diuvin hetsahna ahung kinei in ahi, ti ahi. Hiche chu a point khatna ahin, 2021 census ahung kilah ding tengle, Mangvung sunga um, hiche Mangvung sunga Thadou pao tho jouse hin, Thadou pao mang jouse hin ahithei ahile i tribe ma hi Thadou i kijih soh kei diu ahi ti pa chu point khatna ahin pe u ahin, point nina ahi, ahile, chule thisan a Pu Mangvung gui a kon hijongle Thadou pao tho talou, pao chom tho ho, Anal hihen, Lamkang hihen, Simte hihen, Thangkhal hihen, Tedim hijongle, tribe chom a, tribe chom mina ana um a, Thadou pao tho talou. Hita chu tribe dang pao tho ho hin, ahithei ahile, amaho umna ho cheh a jong akipeh thei tho ahi ti hi a point nina ahin, ahinla Thadou pao mang ho vang chun Thadou tia i kijih diu ahi ti chu a point khatna chu asei u ahin. Abana a point thumna hi ahile koitobang Pu Mangvung thisan a kon kahi tia Thadou pao tho a mang jouse census 2021 a Thadou hi i tribe, Thadou hi a tribe a kijih lou a, tribe dang hin kijih jouse insung kinoptona le pu le pa hi hin chepi dungjui a, chepi lou a um le, ama le pu gao pa gao kikah thu himai hen ti ahi, thulhuhna a thumna ahin sei uve ti chu gah het thei diuva i sei u ahin, chule amahon asei u chu ahile 1947 Burma independence muna ding chun Haokip khat in Thadou hina a soi ana bolna jong apang e ti ahi. Hijeh a chu ipu ipa in Thadou a ana um jeh a Pu Mangvung chilhah ho jouse Thadou ihiuve tia jong chu ML Haokip, Secretary Information Mangvung Phungpi Council a kona hetsahna hung kibol ahi ti chu i gah hetthemna diuva hiche jong ihin phonbe kit u ahi. Hiche chan chu tunia Kuki News mangcha a hilchetna ihin bol thei ho hintin, mi tampin request nahin bol uvin, Naga hon Kuki chate dan dihlou tah a angoh uva lekha ahin sona chungchang jong chu hilchetna hin bol in tin, atam lheh jengin. Hiche jong chu phat inei uva ahile video kit ding jongle ihin bol diu ahi ti pa chu i gah seibe kit u hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.